Bismillahir Rahmanir Rahim. I, Muhammad Sharif, National Unity Government, NUG, Ministry Human Rights Advisor, Mr. Aung Kyaw Moe sáb loi Arkan Times team or torfóttun háziri Rohingyar halotor uore onore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya añáre onora dawot diyan. Alhamdulillah, onora bari cúkuriya gora za ze. Te onolla aijja mocuwara óibo de foila cúrut Arkan State or bútore Bormar military de er military dormiyanor baade September lóti cúru gorí aijja October foijjonto beca beci lorai ókkol soler de ibá modde Rohingya lóti cúru gorí oinno minority ókkol beca beci zulumor halotot asé. Hás gorí hámla ibá modde Rohingya ókkol beca beci dukkór halotot ói nizor górore sári aná oinno mikká zaga forer. Duniyar torfóttun Rohingyar uore hoddúr hefazoti don sá de Arkanor halotor uore. Ji, cúkuriya beca beci. Toi añára yó, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añára yó hóbor beca diya, Arkanor bútore asé de añárar Rohingya bái boinain beca diya loi re taallukat asé, hóbor hondilla, halot hondilla hondilla, raite dine beggún añára closely monitoring gorir. Monitoring gorar fore zale zale hotá hoór, babote hotá hoi diyo asé. Te añára iyanore forai no rakí, ze dur gora hoór, dur gora gorí diyan. Añí, ya, foila cúrute añárar Rohingya bái boinain ókkol decor bútore asé, baáre asé, kemot asé, beggúnore zanaite sai. Te kessú ham zaicil, ki nam hoó, añárar iyan ehón Rengun, giya mazé, Arkanor mazé ze halot tán soler, e halot iyan zaicil siyasoti mamela hísabe, siyasoti mamela kessú fec beggún hono social media r uore gora foré de hén no, social media r baáre gora foré de ham asé, social media r mazé gora foré de ham asé. Social media mazé gora foré de hoó de communicate goron eri, maincóre zanai don, public relations in goron eri. Toi Arkanor mazé ehón ze halot tán soler iyan beca beci añárar, hás gorí buzonor doinor mazé, endilla the breakdown bade, endilla yon chon de buzonor mazé fara zin asé iniya. Beca beci, mani zulumot asé de endilla añárattú lot fai. Ar beca beci endilla nizor gór oton félai ere oinno fara zai ere accíl, mani ki, protections tu ar jan basai ere endilla giyé de eno funa giyé, ar kessú tonor uri aiccí de eno funa giyé. Toi hás gorí hoité gele ze hono ekkán lorai oran goille lorai mazé de hámaka distractions, piyasi son somu, mal, jan, inda sil beca diya owa. Ontor lorai goribar somot ze zemon hono lorai gori no fare, átiyar doribar somot átiyar dorar kanun asé. Ibare international humanitarian law buli hoó, ar tila hotá hoité gele Geneva Convention buli hoó diya. Te Geneva Conventions, yáto humanitarian, international humanitarian law, yáto naingan gajje sana 1890 mazé, tendilla crime asé ki buli hoile, crimes against humanity. Insán óiye de iyanore nize bordac gorí no fari, ar zon nize dile insán óiye de, insán ibare duniyaittú furai félai de crime iyan diya. Duda ce mure senjing gorí re, gorí de, insán óiye de gorí de, ekkán crime. Ar dusra ki crime en hoile war crime. War crime mani lorai mazé lorai kengori gora foribo torika asé. E torika hé motabe lorai gora foribo. Lorai torika hín zodi no, átiyar dori lorai mazé camil ói de tará hín no mane, no mani gori, zodi lorai gore ren hoile, iyanor zaicil zimma hámaka ze tará lorai mazé paun petta goijjil, lorai goijjil, yáto lorai mazé order dil, yáto order iyanore create goijjil, inottú zimma lowa foribo. Inottú zimma lowa foribo, international zimma lowa foribo de asé, zodi dec zodi democracy óiye, en hoile democracy onor fore decor bútore zimma lowa foribo de asé. Tar ki en hoile genocide siriya, lumiyurun tar ki koum uggwá duniyaittú furai zon bon gori, ibar aiya guiya zedukkun asé, beggún hótom gori dene genocide hoó de. E tinno international humanitarian law mazé crimes, international crimes guli asé. To hoité sai de, aijja añárar Rohingya fara ókkolor mazé kessú yáto dhake, fara dhake, kessú, mani, endilla lanna kaiya fuesi ókkol, cekok gori eri, mani, funa giyé de hóbor motabek hoó za de ki en hoile, cekok gojje iyanore, mani, gor, mani, itara te government, governmental territorial area, mani itara hukumot goribolla zaga baraite sadde, ei hisabe, e motabek itara mani zaga kobza goitte sadde, zaga in yar age military kobza accíl, e military kobza inottú kengori itara kobza mazé anibo, iyan kucic goribolla itara zaga age loi de, endilla itara, endilla hoi diye funa giyé. Montor ehón Mondu Busidor mazé zaga beca beci, mani zaga ókkol asé, fara ókkol asé. Añárar tura gori manúic, genocide haiya manúic, okule no zagói de, nizor mani jan zari zogói ottón eri no diyum buli táigói de, fara hínor mazé kiyá zaiyóre lorai gora foribó, yián ar question, mani ki sual gora, sual beca diya maincé gorédde eno dahá zar. Montor ar dhákottú báfi sailé ki báfa foribó hoilé, military hók, mani hótom gorí donor mazé Arakan Army hók, yáto oinno oinno Taindolla ne FYC hók, ítara attack gorí dóite gele military norom ói zaibo, military hótom ói zaile añárar mamela solve ói zaibo asé. Te faida de gunari eri sabe. Faida de gunari hoilé faida de añára fisótti faiyum de, gunari to ehón ói zargói. Te hísabe kiyán hoilé ehón zaga edún tái tonor foriyó hono Rohingya farat zaire, mani, sekkán bandire, military enila len, bodda bodda guli ókkol loi fire gorí, Rohingya ókkol dá fire. Dehor de hé halot hono foida gora no forer hoite gele. Montor hé halot foida ói de hén asé ehón, peca diya. Montor yián to kak gorí thánda ói de hén fúna giyé. Toi hoite zaide kiyán hoilé añára thík hás gorí, añára ziyán gora foré yián goijjum, montor añárar koumottú nizor ottón eri, ze halotor mazé ottón yián faiti amot beca beci muckil. Kiyólla hoilé, añárattú 2012 mazé, ekka mazé, añárattú 35 gunattú 40 guna foijjonto añárar manúic accíl. Ekka tonorore, yáto oinno oinno koumor bazai agor, oinno oinno endilla Marma asé, Dainik asé, Rakhain koum asé, ítarar góre góre bazaiya, endilla gór ókkol, British zobanar gór ókkol félai eri, furai di félai, yáto báñgi di félai, yáto endilla giyé goi. Zagi hín mazé aijja 10 bosór mula wapes, 10 bosór uore ói giyé de, wapes aiyon hoó de yián, beca beci ki asé hoilé muckil asé. To muckil aijjó aái no fare. To aái no fare, e halotor mazé añára yó 2016 mazé kessú manúic giyé goi, 2017 mazé giyé goi. Te manúic ín wapes nizor zagar mazé nize, nize, nizor ijjotor sáte, nizor mon cámaik wapes zon faire ottón ín wapes fon hodin beca muckil asé. Etolla ze hono halotor mazé faille nizor ottón nize sibi dóri tákon, ottón hodiyan ekkán jan, jan hodiyan ottón. Te hísabe ottónoré sibi dóri táka foribó. Montor internationally yó bout añárar Rohingya ham gorédde bái boin ókkole, raite dine gúm no zaire añárar koumolla ham gorédde asé. Te kessú añárattú, añárar loi ítarar loi bol borabor kudilla no. Hísabe añárattú internationally be ham gorí fari de, gale hoi fari de yián be asé de. Oinno ham añára gorí no fari. Te yiáno buza foribó. Hono Rohingya leader, Rohingya activist, Rohingya human right defender ókkolottú hono endilla atiyan, endilla mani silver bullet hoó de eriya, cúnar guli mari dile mottor hon thík ói za de, endilla hono guli nai. Te ei hísabe añárattú yattún aró cánti, yattún aró soldukor sáte ham gora foribó, ezone loi ezone coordinate gora foribó, cooperate gora foribó, communicate gora foribó, goronor fore añára endilla sárme zulum añárar ói no aiyé fán kengori añára prevent goijjum, ói aiccé de inore kengori wapes, añárare distraction sai de inore kengori añára wapes gom goijjum. Ar inor babote añárare mani insaf kengori faiyum, inore beggúnottú fúañti ham gora foribó. Te beci beci cúkuriya. Te dui lombor sual óilde, ehón Amerikar rajdánir modde 77 baror UNG r boithokor modde fura duniyar zimmadar ókkol házir óiye, hás gorí Bormar bútore soledde Rohingyar mamalar uore diyan di mocuwara goijjé de modde NUG r hókumotor ministar ókkole Amerikan loi boithokot mocuwara goijjé. Bormar bútore zulum soledde ibáre hon torika loi duniyar torfóttun sip diyana ruki faribo, yiánor uore ki mocuwara asé ze? Te cúkuriya. Amerikar mazé ze delegations, NUG r delegation híbar mazé añí accílam, Kuzilep híbar mazé añí accílam. Toi añára de hoite gele NUG, ehón NUG hoile Bormar democratization, Syria democracy Bormar wapes anibálla NUG bade añárar to oinno rasta nai. Te añárar mamela yián solve óite Bormar democracy ówa foribó, democracy no ói bade añárar mamela solve no óibo, fura saf honodin. Military ator mazé honodin solve no óibo. Hé hísabe añárattú Bormar democracy re óibolla ze ham ín gora foribó, hínor mazé añárattú bol diya foribó. Montor bol diyar mazé ki kengori diya foribó, sóiyi bol, sentempu, ere bútore añárattú torika motabek bol diya foribó. Mone ze, mani, aijja NUG re bol donor tine añárattú Bormar democratization, Bormar mazé beca diya zulum hái de koum ín, tai ín da ókkol, oinno oinno koum ókkole kengori te yamma ta muhindila insaf faibo, ar endilla alada den gori de mamela añárar ói no aiyé fán kengori, ar añára kengori kagoi goijjum, ar ói din ore kengori añára, zetará naki endilla zulum ókkol goijje, tarare añára kengori, mani saza diyum. Inda accíl Rohingya ya suzum keng goijje, Rohingyare dun zulum honikkena há, oinno oinno koum ókkole ehón zulum hár yar age hái de asé turamura. Te hísabe inor babote añárattú duniyar bol laibo. Te duniyar bol laibar somot añárattú government hode laibo. Government hode ehón Bormar dec agagura mani lodde ki hoile NUG. Te NUG re duniyai yó ehón mani lodde, endilla kuzille ókkol o decot, e decot zaire dol óibar de kela goile government buli hoi mani lodde tolla há. Tain tato kuti diya. Te hé hísabe e halotor mazé NUG ttú ze ham ín gorá forer hás gorí, añárar agenda yó, hás gorí añí kuzile ekku mazé, ibá mazé accílam de, hísab mazé New York mazé giyé de, añí tákile hone añárar ze, añárar mamela ziyán asé, yían hámaka table or hámaka táa foribó, táa foribólla buli giyé de. Toi ítara endilla rakkíyo, ar Malaysiar Nengin Jai Winji thana loi, Nengin Jai Winji foreign minister loi dol óiye ibá loiyó, Rohingyar babote, Rohingya iyattún aró decór bec, añára zeddúr hók fon asé, endilla faibolla, Malaysia ttú añára keén modot gorá foribó de, ar international community ttú añára keén modot gorá foribó de, ar military sáñza dibar somot ze Malaysia dilla, Indonesia dilla dec ókkolor keén keén de hondilla aiyé, ba goré de hondilla zurliya de, yíanor babote ki buzá giyé. Te ar oinno oinno añárar luddo amme ókkol asé, yíanor luddo amme ókkol loi dol óiye de asé. Ar endilla Amerikar foreign minister asé, Taim Beng Beng, Boggu loire, HMP Boggu loire, mocuwara de de, manúic ibá loi dol óiye. Te itar ibá loi dol ónor fore ibár babote héçe yó de accíl añárar Rohingyare keéngori, Amerikan ttú Bormar democracy óibolla keéngori bol diya foribó, Rohingyar mamela yían solve goríbolla, e democracy óibar fúañre fúañre, ekku fúañre keéngori bol diya foribó. Yíanor babote yó sola mocuwara gorá giyé, te ítarare añí ziyán hoó óiye, Rohingyar torfóttu añí yían hoiyí. Ar oinno oinno minister ókkol asé de ítara to oinno larger political lor babote hoiyé, hás gorí añí oinno mamela yó hoiyé de así, hás gorí añí ar tonor wajja óilde kiyán goillé, Rohingyar mamela yíanor mazé Amerikaye genocide buli hoi, ciña gorónor fore Amerikattú ki asé en goillé, honor fuare fore Amerikaye yar age 5 bosór age hoitó yían genocide, 2 bosór age hoitó genocide, aziya yó genocide, sármiyo yían genocide táibo. Ei hísabe genocide mani lonor fuare fuare ki asé en goillé zimma asé, zimma ekkán, ijjotor zimma ekkán asé, ar kanuni zimma ekkán asé. Te Amerikaye kanuni zimma de, ijjotor zimma de yían keéngori adai goríbo? Ar Amerikar mani añárar giya mazé, kemor mazé Amerikar de accíl dhoóñr dhoóñr manúic ókkol e bosór furaitó fare, sárme bosór, sárme gorí diya, sárme bosór óile cúrur mazé añárar koumore zaire dol óiye, añárar koumore ítara keén keén goríbo de yían buzaibólla añí endilla ítarare towns goijjí de asé, ítarare buzai de asé. Ítara mani tuáñra Bangladecor mazé zaire añárar koumore e genocide mani lonor fore ki ki goríba de yían añárar mani aste ítarar loi dol ói honnánor mazé añárar koumore ekkán mani bol diyo fán óibo, ar ki ki goródde yían añárar koume tuáñrar hanottú, tuáñrar galottú direct fúni faribó, endilla gorí añí ítarare mocuwara di de asé. Cúkuriya, Hamdi. 3 lombor sual óilde, ehón ICJ, ICC modé Rohingyar uore genocide or mamela solodde yíanor fúañti yían Gambia, UK, British hókumotor hottún Rohingyar mamelare ICC foóñsai dibálla modot gorí zaibo hoódde yíanor fúañti yían, ar Gambiar mamelar uore Rohingyar uore hoddúr hefazoti intezam de Rohingyar uore genocide goijjé de yían hon torikale hól gorí faribó yían uore duniyar torfóttun, ICJ torfóttun ki báfa sinta asé ze? Toi añára duniyai hoóde yían ekkán nainsafi duniyai, nainsafi duniyai mazé añára insaf toi diya. Toi duniyar adalot táileyó duniyar adalotte insaf aní don hoóde yían beca beci thaim há, yían añárar koumottú age buzá foribó. Toi kiyólla hoilé eçé beca beci duniyar mazé 193 gán dec asé, 193 gán dec loi United Nations bainné de. Ekkán decottú ekkán dilla dilla interest. Toi añárar kessú beca diya decottú añárar endilla rahámot foida óiba de. Sóiyi rattí tái añárálla matilé yó kessú kessú dece añárar mamela yíanore mumkin no zaibolla kucíc gorédde dec UN Security Council or bútore yó asé. Endilla UN Security Council or mazé fañssán powerful dec asé, eçé Russia de Chinaye har hámica añárar mamelare ulda goré, yar age yó goijjé, yá yó goríbo, sárme yó goríbo, yá yó gorér. Te ítara mumkin asé hísabe añárar UN Security Council ottú añárar mamela yían mumkin loiyon, UN e honó ekkán goríbo de yían ekkán añárattú thaim háibo de mamela de yían buzá foribó. Montor zodi International Court of Justice, ICJ ttú ze faisala an gorí dibo, ehón ítara provisional measure, añára protected people, e protected people inore de accíl protection diya foribó buli, provisional measure donor fore de aijja añárar mamela, añárar edún mamela soli zargói, añárar manúic aijja házaror uore dóri uore, mani 2 bosór ziyóre fuain de ziyól diyé de en asé. Añárar manúic ehón IDP bone, añárar manúic dag uore, añárar manúicore haçer mare dórer de hín hámica provisional measure niyalai donor fore yó. Te ICJ zodi faisala gorónor fore, zodi genocide buli faisala gorí diyé deren goilé, decor duniyaittú ki zimma ói zaibo en goilé, ki gorí, mani, insaf yían, insaf afán gorí dibo de yían duniyar ekkán zimma ói zaibo. Kiyólla ICJ hoóde yían ekkán kiyán goilé, UN Security Council or dáttu táile yó ICJ hoóde yían ekkán United Nation or principal organ buli hoó. Principal organ hoilé main part asé de, héçe uddúttu aiyé gorí de beci zoruriya part ekkán. Toi part híyane zodi ibar teyasi, mui zodi mani time or uore gorí zodi faisala gorí di fari hoilé duniyaittú ki zaibo hoilé añáráre, añárar mamela iín hól gorí don ekkán zimma ói zaibo. Dusra ki ói zaibo hoilé añárar de Bormar dec asé, decor uore ekkán zimma ói zaibo. Decottú yó yiánore kiyólla dec kula tomoggar member country de tolla mani yiánore mani za foribo. Mani zaite military óile ítara mana no mana hoó de yián hono hotá nai, military hoó de yián ki ítarar power ar de, ítarar power kobza goríbolla, ítarar héndilla sibai, héndilla bodda bodda ham ókkol ítara loi raikké de, inore ítara control goríbolla saá de. Te hísafe ei zimma yián decor uore loi faitté, añárar dec ki ówa foribo, hoilé democracy ówa foribo. Montor bekkún in ói zaite kessú time há, time há de yián ma añárattu hono duniyai añára yián hól gorí dibo buli añára thengor theng gorí di boi táile no óibo. Añárar ham, añárar uore añárattu zimma asé, zimma yián añárattu adai gora foribo. Kiyólla añárar koumor bútore bout dhikka aijja youth ókkol, keyamotti bout dhikka potential wala youth ókkol, illa dec bacá dec Rohingya ókkol foóñic gori asé, bekkúnottu ekku, mani, monca loire, ekku solla mocuwara loire, ekkán koumor hól yiánore kengori añára bekkúne fúañti. Kiyólla yián zodi hono yián collective mamela, collective mamela yián hono ezzone hól gorí fare de mamela. Fúañti kengori ham gorí bujjum kemot asé de ítara. Te ezzonore ezzone Rohingya mamela yiánore bodi hono zon yáto tuang gorí bolla, yáto hono zon popular gorí bolla. Héndilla no báfi gorí. Rohingyar mamelar uore duniyar maze bout dhilla ham goródde asé. Ham goródde to héçe kessú maincé mani keén hoilé añárattu prai din gún no zaire ham goródde asé. Te inore añára hazi beca diya hom, bon nozore sai. Bon nozore sai hísafe yián zodi añára zodi añárar bútore añárare zodi ezzonore ezzonottu main monta no táke hoilé añárare ar oinno zone, oinno zone main monta no goríbo, yián foila hotá. Dusra hotá keén hoilé nizor bútoror maincóre nize zodi mazi yáto añárar rabar héng hodiri añárar hotá mazi. Te si online biya gore de héndilla 10 zon manúic asé de héng hoilé ezzonottu mumika, munti tiya hoibe, munti tiya hoibe, munti ono zindigi gozori tiya hoibe de no. Ehón e sofor ibar maze munti tiya de rasta dahai de, ibar rasta dahai de, dahai de ya, ibar zodi rasta dahai de hísafe no mani héng hoilé añárar oinno koume rasta, golti rasta dahai dibo, oinno koume yar age dahai diye héndilla golti, añárar héndilla oinno zon, oinno koumor leadership or gon sommot tole foñsa goribo. Hás gori kessú hoda mamela óiye héndilla añárar koumot beca de funa de keén hoilé, ore giyé Rohingya leader ókkol. Rohingya leader ókkolotte hono military asé de no, Rohingya leader ókkolotte activist hono zaga control goijje de asé de no, Rohingya leader ókkol tuáñrar dilla, añárar dilla insan. Ítara zeddúr gorí farer koumolla goródde. Ar hás gorí hoité gele Rohingyar mamela yián, añí yar age bout motto hoi de asé, decor bútoror mamela, añárar manúic 10 lakor uore Bangladecor maze asé, e yián decor bútottu de Bangladecottu usong gorí, Bangladecor kemot asé de manúicottú usong gorí ham gora foribo, decor baáre foóñic de manúic inottú wafes zaibo de ítara, yáto khatta kena kulong gora óiye de asé, añárar manúic asé, sair, fañs, 10, 8, 10, taza, taza óiye de yar age endilla asé. Te ítara rait dine gúm no zaire ham gorer, yiánore añárattu mana foribo. Kessú manúic satala doro, ICJ r giya maze gotobar ma ICJ r giya, yián ICJ r, añárar manúic, tinno manúic añárar utti ICJ r jana boi maze. Tinno manúic inottú héçe zonor maze kessú maincótti 10, 12, 13 gonta, 20 gonta plane sori za óiye, ibar family re, ibar ma, ibar fuain dore, gura fuain dore eri za óiye. Zaire yián kurbani. Ibar family yián kurbani. Zodi ibe héçe zaire ki faiye? Engole ibe zodi héçe zonor uore oinno ibar zodi oinno ham asé, ham gore engole, endilla Amerikar maze, Europor maze, o ze hono uggwá, añí hono insa gori hoitti no. Uggwá refugee camp ot aicce de maincé taxi solar engole, 7,000 ottú 10,000 foijjonto, ammá se hom az hom dollar tiañ fa, e taxi solar de maincé. Te Rohingyar ham goródde manúic ine hono mor kiyale honikki hedun tiañ honikki no faibo. Hontor ítaratte ki diya foribo time ot, ítarar gór bára diya foribo, bill diya foribo. In honte ítaratte keda ítara time de diya nola, ítara hámaka oinno hámaka gora foribo. Yáto hé hísabe Rohingya la buli hono organization e hono yot tui 1 lak tiañ dollar, 2 lak tiañ dollar, 1 million dollar tiañ in lobe buli hono government e no de, hás gori dile. Te hísabe añárar manúic ki deké hoile, golti yián age deké. Te hísabe Rohingyare zodi Rohingya leader ezonore ezone, ezonor ham goródde yiánore ezone zodi añára recognize no gorí, ettim ettim no gorí hoile, oinno koumore añára ettim ettim gora foribo, oinno koumor átor tole fori zaim goi. Toi nize zodi follower boni no fare, engori nize good leader honodin, bála, better leader honodin boni no faribo. Hétolla añárar manúic fottí zon follower boni fara foribo, leader boni fara foribo. Yáto añí hoiban, yáto aillar fua ók, yáto zaillar fua ók, yáto mastor fua ók, yáto daktor fua ók. Zodi ibe koumor ham gorer goille, ibe ettú muúmikká zai fara foribo. Zodi ibe koumor hamore fisottí tái goribo goille, fisottí gori fara foribo. Kiyólla, koumor ibe ettú zendilla hók asé, koumor ibe ettú zimma asé fottí zonor. Hé hísabe añára Rohingya ókkolore ar zonore ol dahón, tinore ol sairgua nizor uzu tái zagói de yián age báfa foribo. Te hísabe añáttu añár koumor ki zimma asé, ar zonore hoibar agottú yián báfa foribo. Cúkuriya ze, onor ekkán akéri sual ze, yián ekkán gorí bicí koumor bútore perecani bari zar goijjé mamela ya. Bangladecor modde asé de toitta kemot, kintu kessú manúic Amerikanor de Japanor modde loi zaibo hoi hotá hoilde accíl. Yián ki Rohingya koumolla third country modde resettlement hoddé hoddé yián ki faida óibo naki Rohingyalla ocánti óibo ze? Third country modde resettlement gorí fadde yián ze dusra decót. Añára duniyar mazé decór baáre ói giyé de IDP óiye, yáto refugee óiye de koum, koumor bútore añárattú largest refugee camp in the world. Hom time or mazé duniyat yáttu dhoóñr refugee camp oinno zagar mazé nái. Te edún manúic third country r mazé resettle gorón hoóde yián beca beci duniyailla ekkán yián challenge. Duniyailla ekkán yián sin koum. Ar añárar koum, añárattú añárar language asé, añárar traditions asé, añárar yinjimu asé, añárar bafor dinor hoborstán asé, añárar bafor dinor modorasa asé, iskul asé. 1978 mazé, yáto 1870, 1882 mazé, 1782 mazé baindé de endilla mosjid ókkol asé, aij foijjonto baina zagói de kessú mosjid asé. Te endilla endilla añára mani heritage ókkol loi re nizor language, nizor oton, nizor zuban, nizor kubain, mani traditions bekkún loi re uggúa, ei bom bom bout bosór añára uggúa yetti gorí aiccí de koum. Zodi añára duniyai agagura cíñça cíñça ói zargói goille, añárar hín bái zaibói goi, añárar zuban bái zaibói goi, añárar oinno oinno mani cultural heritage ókkol asé de no táibo. Hé hísabe añár báfa óilde kiyán goille, añí yó decór baáre fona goijjí, decór baáre ham goijjí, yar 2012 ttú 2016 foijjonto añí decór baáre ham goijjí, decór oinno oinno, añí Afrikar mazé, Middle East or mazé, Amerikar mazé, endilla ham goijjí de asé, fona goijjí de asé, montor añí wafes ki de. Te ehón añáttu niyala foijjé de kiyólla goille, añár ekkán security, añí security level e añáttu niyala foijjé kiyólla decór halot hóraf hísabe. Añí zodi zedún táibar zedún decór bútore accílam, decór baáre no aiccí, montor haliya zodi añí zai fari goille añí haliya zaiyum de. Ebbe decór homot hom za, hañsa, bútore zai no fari goille hañsa zaile te hámaka zaiyum. Zaibálla añí kucíc gorí, montor, añárattú hoitó saidde kiyán goille ere, añárar mamela yián decór bútoror mamela, decór bútore goille añárattú solve gora foribo. E third country resettlement hoóde yián, ekkán durable solution or bútore ekkán durable solution. Montor edún maincólla yián durable solution ói fare né hoilé duniyaittú yián ekkán burden ói zaibo añárálla. Te duniyai ar, añárar héçattú lussan asé. Hé hísabe añárar yinjimu, añárar bada zaga, language, añárar cultural heritage, inore añára maintain goríbolla, añárattú wafes zon goi gán kiyán hoilé, añárálla betor beci mui buzóm. Montor eri bútore kessú maincóre third country mazé zaiyóre fonna goittó mone hoór, yáto third country mazé zaiyóre fucá hori hamai giya goittó mone hoór goille, zaito mone hoór de ítara zai faribo. Montor beci de maincóre wafes zon goi sa. Third country mazé zaiyóre fonna hori bade beci de oinno oinno koum ókkole yó ki gore hoilé, nizor koumore wafes zaiyóre keén gore hoilé, hédmot gore goi. Zodi daktor boinne hoilé, satala Karen koum ókkol, ere bout Karen refugee ókkol aiccí dóre. Karen koum in Thailand or hañsat zaiyóre keén goribo, nizor koumore dabai goribo goi, nizor koumore clinic kúliyóre, endilla endilla sigan kúliyóre dabai dibo goi, ar community health or babote education ókkol dibo goi. In koumor zimma ekkán asé, zimma yián adai goron. Te añárar koumottú yó fonna goittó aiccí yáto oinno oinno añára betor zindigi, oinno third country mazé zaiyóre faiyé goille, betor zindigi yián fonor fore fore añárattú koumor ekkán zimma asé. Zimma yián añárattú adai gora foribo, zodi no goron goille, yián ekkán beci cormor hotá. Kiyólla goille añára beci zulum háiya koum. Aijja añára fosimor muluk ot foóñsi bade betor zindigi honodin mani no bafi de endilla górot gúm zai farir, honodin no bafi de endilla restaurant ot hána hái farir, ekka zaite mone hoór endilla 10 sára tái farir goille, añárar dóilla házar házar lak gunna añárar Rohingya bái boin ókkol decór bútore kemor mazé duk fadde, ítarare añárattú saá foribo, ítarare añárattú dilor janor bútottu muhábbot gora foribo, Ítararé añára dóilla keéngorí behétor zindigi faibolla añára keéngorí gorí di faijjum. Añára duniyair mazé hono 500 bosór loi aiccí de no, Allah taala loire, saicó saidén gorí endilla contract gorí aiccí de no, manúic insánor zindigi óde yián baiththá. Insánor e baiththá zindigi yiánor mazé keéngorí añára duniyaire lof fai de yián ottún, añára maholore lof fai de yián ottún aró eri zaibar somot mazé behétor banai eri zai faijjum hóde yián ekkán beci insaniyoti hotá. Ei insaniyoti ham yiánore añárar koum fottí zonte gorí dahá foribó. Kiyólla añárar duniyai ehón ki gorér de? Duniyai añárare beci rahámot gorér, rahámot duniyai, e rahámot yián duniyai thík zindigi bosór ki añárar rahámot táibo né ki no táibo? Háliya Ukraine óibo, fura Afghanistan óibo, duniyai thík kene zaibo, attention shift ói zaibo. E rahámot gorér de time yiánor mazé híyanore añára opportunity logonor fore keéngorí mani añárar koumore añára yattún aró mumikká loi zai faijjum. Ar añára decór koum bade dec, añárar decór añárattú ki táa foribó hoilé, imandari táa foribó, decór biccác táa foribó, dec yiánore hoitó añárar dóilla oinno oinno koum, añárar dóilla dormo kulluk nouk, tarattú añárar dóilla behétor zindigi faa foribó. Kiyólla añárar dormo yián cíkai dibo. Añárar dormo óde beci cántir dormo, dormo yián cíkai. Añárar decór añárattú ki táa foribó? Imandari táa foribó, añárar oinno oinno koum asé de ítarareyó añárattú insaniyotor suk loi saiyóre insaniyot bafa bafa foribó. Añára kiyólla duniyai hóde yián ehón fara ói giyé goi. Eggúa koum hono háli kiyá tái no fare, oinno oinno koum loi mili zuli táa fore, mili zuli táanor mazé oinno oinno koumore añárattú ítara dili duk no hoán, gai duk no hoán. Añára hotá hoór mazé añára lorasora keéngorí añára behétor gorí goijjum, ítara añárare izzot gorí fán, endilla keéngorí goijjum, yián bafa foribó. Cúkuriya de, alhamdulillah, one Arkan Times time di diyanot. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.